Nyob zoo na, hnub no kuv tuaj mus nram teb los tab tom los txog rau ntawm lub zos Nab Xais, xav Phas Xais, moos Kham Xees Xias Khuam no, los pom txiv ntxawm Tsav Ntxawg Lauj nyob rau ntawm Nab Xais no ib tug ntsuag nyuj na, tus ntsuag nyuj los yog ib tug heev nyuj hnub nyoog li ntawm, muaj li ntawm 4 xyoos ntau los 5 xyoos ne? 4 xyoos ntau na. Tus nyuj xim dub daj tav na. Tus nyuj loj zoo nkauj kawg na, loj zoo nkauj. Tus nyuj siab ntshua, yog ib tug nyuj nyiam sib nraus kawg, loj zoo nkauj tas zog na. Tus nyuj ob tog yeej sib luag zos zoo nkauj thiab, tes taw yeej yiag, tes taw los yeej teeb tim zoo na. Kuv yuav coj nej nrog kuv saib txiv ntxawm Tsav Ntxawg tus heev nyuj, yog ib tug nyuj uas nws yuav los thiab xwb, tus nyuj no tsis yog nyuj hauv tsev na, nyuj yuav los. Yuav tau los ntshe twb muaj li ntawm muaj 3 xyoos los, yuav tau muaj li ntawm 2 xyoos na. Yuav sab yuav qhov twg los? Yuav sab puag tom Laj Qhois los, yuav sab tom Laj Qhois Npab Nas na, nyob hauv moos Pej Xeev Xeev Khuam na. Zoo nkauj tas zog na, tus ntsuag nyuj no nyiam sib nraus kawg na. Cab mus tso sib nraus los yeej nyiam sib nraus kawg, yeej tsis xaiv tshav li na. Kub los zoo tas zog, kub yeej zoo, tus nyuj kub yeej pham, kub yeej tuaj tau haum kawg li na. Nej saib li no na, kub zoo kawg na, kub yeej yiag thiab tus kub tuaj yeej teeb tim, tus kub yeej cuab xim tas zog li. Zoo nkauj tas zog na. Yam tes yam taw los yeej zoo nkauj kawg li. Tus nyuj leej uas zoo nkauj, txha yeej loj nteev thiab na. Yuav coj nej ncig los mus saib rau cov yim na. Cov yim, lub yim hauv pliaj los yeej zoo na, yim hauv pliaj nyob siab na, yim hauv pliaj nyob kiag, nyob kiag ntawm lub phaj kub tshuav li ob nti ntau plaws saud na, yim hauv pliaj nyob siab. Los mus rau lub yim xub qwb na, yim xub qwb nyob kiag ntawm txoj hlua tswb no na. Lub txoj hlua tswb rov qab puab rau nram lub phaj kub yog uas ib nti ntau na. Yim pob ntseg los muaj tib si na. Lub yim pob ntseg nyob qhov no kiag na. Yim pob ntseg, yim pob ntseg muaj ob phab tib si na, muaj ob phab tib si. Ho lub yim qaum pob muag muaj tib si na, muaj ob phab tib si na, nyob qhov no ntag na. Lub yim ntawm yim pob muag, yim pob muag muaj ob phab tib si na. Phab tom no los yeej muaj tib si, nyob kiag qhov no na, muaj yim pob muag tib si. Dhau qhov no yuav uas los mus saib lub yim nrab qaum na. Yim nrab qaum nyob kiag ntawm no ntag na. Nrug kiag ntawm lub ntsov los li muaj ib noos na. Nrug kiag ntawm lub ntsov los muaj ib noos, muaj ib noos. Nyob puab ntawm lub qab ntsov muaj ib noos na. Yeej zoo kawg, cov yim los yeej zoo tas zog na. Tus nyuj los yeej loj zoo nkauj kawg. Los mus saib rau ntawm tus ko tw. Tus ko tw los zoo nkauj na, ko tw yeej quav tau zoo na. Ko tw quav tau zoo, ko tw yeej me na, ko tw cov nyuj ko tw loj ko tw yeej me, yeej quav tau zoo na. Tab sis tus nyuj uas nyuam qhuav raug khaub thuas ib lwm ces tus nyuj yuag zog na, yuag zog lawm. Tsis ntev no xwb tus nyuj tej yuav rov qab puv li qub na. Tus nyuj no kuv muab thej kiag lawm, tus nyuj qhov siab ntawd, qhov siab yog 1 mev 17 na. Qhov siab yog 1 mev 17. Ho ntawm lub tsos na, ntawm lub tsos ces yog muaj 1 mev 69 na, lub tsos, lub qhov tsos, lub uas ib puag ncig ntawd na. Qhov ntev yog 90 xees na, 90 xees. Tus nyuj yeej loj tau nyog thiab na, yog hom nyuj phaj nrab ntawd yeej nrau tau thuaj pais na. Ho kuj tsis yog hom loj loj tab sis phaj nrab ntawd yeej nrau tau thuaj pais. Tom ntej tuaj mus no tej zaum tus nyuj no tseem nrau lom zem na kwv tij phooj ywg. Leej twg nyiam los yeej nug tau na, tus nyuj no yog ib tug txiv ntxawm tus na.